بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنذير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به بعد الضلالة وبصر به بعد الجهالة، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай лераме бусулба нах, вай юкъ-юкъахь хутбанашкахь лакхара хила болу АллахӀан гергара нах, йоккха умматан турпалхой буьйцуш хьабохуш бара. Вай вийцира Абу Бакр, Ӏумар, Ӏабдулла бин МасӀуд, имам ШафиӀи, имам Бухари. Ткъа тахана вай вуьйцург ву-кх بطلا من أبطال الإسلام, исламан турпалхойх цхьа турпалхо, сийлаллин, майраллин байракх хилла йолу, أسد الله ورسوله, АллахӀан, цуьнан элчан лом хилла долу, سيد الشهداء, дуьххьара цӀий тӀадам Ӏама бежнехь дегӀа тӀера, адамийн хьакъах тасаделла доцуш долу, даккхийрий, кегийрий къиношна шайна гечдеш хилла болу гӀазотийн эла хилла волу, Къурайши тайпана волуш, ХӀашими цӀийнах а волуш, Маккахь дуьнен чу а ваьлла, Делан элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вакхор агӀоргахь ваша а хилла волу пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вай турпалхо цхьана зудчо вакхина ву, пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, деваша, Ӏабдул-МутӀалибан кӀант Хьамза, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна. Хьамза вай пайхамар дуьнен чу валале, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ши шо хьалха дуьнен чу а ваьлла, ши шо воккхо хилла. Жима волуш дуьйна сахь пайхамарий, Хьамзатий цхьаьний кхиъна, вовшах чӀогӀа дукха везаш, вахар-вар цхьаьна долуш, иштта воккха хилла а вара. Вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дин кхайкхадан волавелча, АллахӀ Дала хьайна тӀе хӀунда ца ахь, оцу кериста наха хӀуъа а алахь, цара хӀуъа а бохамаш бахь, царна дуьхьал лата а ма лата, тӀом ма бе, собаре хила аьлла, аяташ а диссина Маккахь волчу хенахь. Цара хӀуъа а бохамаш бича а пайхамар собаре а волуш, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оцу заман чохь Абу ЖахӀало цхьана дийнахь вай пайхамаре чӀогӀа бага тоьхнера. Шен талла а вахана, цӀа вогӀуш Хьамза хиллера, Хьамзат берзалой лоьмаш царна тӀехь толлуш таллархо хиллера. Иза Макка чу а ваьлла вогӀучу хенахь цунна дуьхьал а кхетта, цхьана зудчо элира-кх: «Тахана ма вон бага туьйху хьан вешин кӀант Мухьаммаде оцу Абу ЖахӀало», — аьлла. Хьамзатан кийрара дог кхерк доладелира: «Муха шен вешин кӀант Мухьаммадига иштта къамел муха дерг ду Абу ЖахӀало?» Шен Ӏаддий, Ӏад чу буьлуш болу пхай хьа а эцна, хьаьжцӀийн юххехь нах чу охьаховший, оцу Маккахь хилла болу эли чохь охьаховша цхьа цӀа дара. Цу чохь юккъе а вехаш, Абу ЖахӀал а вара, ша лелочун дозаллаш а деш, Хьамзат чу иккхина, шен Ӏад озийна, цунна лерг юххехула пха боккхуш, цӀий дӀа а тохуьйтуш, иштта чов йира Абу ЖахӀалан. Цул тӀаьхьа цунна тӀе а оьду качмаш тӀера хьа а лаьцна леставора цо Хьамзат и Абу ЖахӀал. «Хьо хӀун дуьйцуш ву а? Хьо Мухьаммаде хӀун олуш ву а? Соьга дийцахьа айхьа дуьйцуш дерг, فأنا أقول ما يقول, цо бохуш дерг ша баккха хьуна, шега дийцахьа иза», — аьлла. Хьамзат оцу къурайши тайпана юкъахь цунна дуьхьал хӀума ала стаг ца воьхуш, оццул майра турпалхо вара. Делахь а къурайши тайпана юкъахь гаранаш хилла, Хьамзат ХӀашим гарах хилла, Абу ЖахӀал Махзуми гарах хилла. ТӀаккха шайн тайпана куьйгалхо, лакхара стаг, байракх санна лестош хилча, Хьамзат мел майра велахь а, оцу гарах болу нахана баха товш ма даций. Уьш хьаллилхича, Абу ЖахӀало элира баха: «Ховший Ӏе, цуьнан вешин кӀанте бакъо йоцуш бага тоьхнера ша, шен хьакъ дерг ду цо лелош дерг», — аьлла. Эццера ара а ваьлла Хьамза, вай пайхамарна тӀе а вахана, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ийман а диллина, бусулба дине веара, пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, чӀогӀа хазахийтира-кх цо ийман дилларца. Кериста нахана чӀогӀа новкъа а дера, цуьнан майралла, цуьнан доьналла шайна хуун дела. ТӀаккха хӀижрат дина Мединате дӀа а бахана, тӀом бан магош Дала аяташ диссинчул тӀаьхьа пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуьххьара ша юккъехь а воцуш дахийтина долу эскарий байракх керахь хилларг Хьамзат хилла, Цул тӀаьхьа пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, юккъехь волуш дуьххьара дахначу эскарна Абуа олуш долу гӀазот хилла иза. Цигахь тӀом ца хилла, тӀом хуьлуш дерг дуьххьара Бадр гӀазот ду. Цигахь а дуьххьара пайхамар дашна гӀазотехь бусулбачу нехан байракх Хьамзатигахь хилла, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна. Бадр гӀазот долучу хенахь бусулба керист дуьхь-дуьхьал хӀоьттина лаьтташ волуш, бусулбачу наха хӀун дина хилла, хиш кӀезиг ма хилла Ӏарбойн махкашкахь. Цига аренгахь йолуш йолу гӀунаш дӀа а бахана, цу чу тӀулгаш деркина, и гӀунаш дӀа а къевлина, уггар йоккхо йолуш йолу гӀу кечйина, цу чохь шорта хи хилла, цу юххе дӀахӀиттина хилла, керист нах тӀаьхьа а бисина, гӀу тӀе а ца кхочуш, мала хи а доцуш, и коьрта гӀу бусулба нехан керахь йолуш нисделла. Оцу керист нехан могӀарш юккъера ара а ваьлла, Асвад бин Ӏабдил Асад бохуш чӀогӀа леташ турпалхо а волуш, шех чӀогӀа бӀобулуш стаг хилла, цо дуй биъна-кх, ша оцу гӀу чуьра хи марг ма ду, я а йохорг ма ю, я ша кхузахь ларг ма ву аьлла, оцу гӀуна тӀе ведда аса. Хьамзат цунна дуьхьал ведда, Хьамзат цунна тӀекхаьчначу хенахь цо тоьхна долчу тураха оцу Асвади ког ластийна кхуьссина дӀабахана. Асвад лаьтта охьа а воьжна, и керист ву-кх, текха а текхаш шу тӀе ваккхарч хилла аса, шен дуй чекхбаккха гӀерташ, Хьамзатца тӀетоьхна юха цигахь вийна аса. Цул тӀаьхьа керистачу нехан элаш, РабиӀа, Шайба бохуш болу цара, шаьш кхоъ аравала шайна дуьхьал лата, кхоъ ваккха шайх аьлча, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Хьамза, хьо аравала, Ӏали аравала, Ӏубайда аравала аьлла, цигахь а шена дуьхьал ваьлла волу мостагӀа Хьамзатца тоьхна вожийра. ТӀом буьйцучу хенахь атта бу аса, бахалла бу аса, дуьхьал леташ дерш уьстагӀий ма даций, майра а болуш, керист балахь, доьналла болуш, долуш, лата а ховш, онда а болуш нах ма бу уьш, делахь Хьамзатина дуьхьал хӀиттинарг цхьанна а меттехь дийна юсина вахана вац. Оцу Бадр гӀазотехь йоккха киртиг яьккхира Хьамзата. Цига кера баьхкина болу йийсарш олуш хилла: и мила вара оцу накха хьалха вир котаман пелаг йиллина шайн дуьхьал тӀом беш хилларг? Страуси перо хилла цо шен накха хьалха йиллина кечлуш, хьол белш тӀе йорг шалакх кечлуш цхьа цуманаш. Цунах терра шен кечлуш хьалха йиллина хилла. Мила вара къонах аьлча, Хьамзат вара аьлча, ذاك الذي فعل بنا الأفاعيل, и ву-кх и тхуна мел болу бохамаш бинарг а, тхуна юккъехь йоккха киртиг яьккхинарг алара баха кера баьхкина болу йийсарш. ТӀаккха и Къурайш тайпана болу нах эша а эшна Макка дӀабаханчул тӀаьхьа, церан куьйгалхой, церан 70 стаг вийна цигахь, белхаш буц сов хан яхьара цара. Цара мохь беттара баха, Хьамзат хилла царна уггаре чӀогӀа ца вешверг, оцу Хьамзато байира тхан дукхах болу кӀентий бохуш. Джубайр бин МутӀим бохуш цхьа керист стаг хилла, оцо Вахьшига аьлла, Вахьши бохуш Хьабаша махкара цхьа Ӏаьржа лай хилла, шен деваша ТӀуӀайма вийна оцу Хьамзато. Цунна дуьхьал ахь и Хьамзат векха, кхин цхьа а вен эшаш дац хьуна, юккъера цхьа Хьамзат ахь вийчи, ша хьо лай волчуьра хьалхавуьйтург ву хьуна аьлла. Ухьуд гӀазоте богӀучу хенахь, и Хьамзат вен Ӏалашо а йолуш хьавеана Вахьши а хилла, цхьа цийра жайнашкахь деана, ХӀинду аьллера аьлла шен даий, шен ваший, шен деваший, оцу керстанаха ара а ваьлла, дуьхьал леттина волу кхоъ ву уьш, царна дӀадекъахь ша а чӀогӀа дуьненан даьхни луьрг ду аьлла. Иштта гӀазоте хьабаьхкина лаьтташ болуш, цигахь тӀом боьдуш болуш, СаӀд бин Аби Ваккъасо дийцарх Хьамзат вара баха, Дела реза хуьлда цунна. Говраца оцу мостагӀан юкъа водучу хенахь ши куьг говр лаьцна дацара цунна. Шина коьгаца латтош говр а яра цунна, аьтту агӀор, аьрру агӀор долу шина куьйга тӀехь шиъ тур дара цунна. Аьтту агӀор тур тухуш, аьрру агӀор тур тухуш, мостагӀий легош, юха оцу говран тӀера охьа а иккхина, пайхамарна хьалха дӀа а хӀоьттина: «Ана Асадуллах, со АллахӀан лом ду-кх», бохуш, мохь беттара Хьамзатца, Дела реза хуьлда цунна. Цунна дуьхьал цхьаллиг цхьаъ волуш вацара, цо вожош ший бен. ТӀаккха Вахьши вара, диттанчу тӀе хьола Хьамзатан тоха аьтто маца баргбара те, гӀолехь меттиг маца хир яра те бохуш хьеша лаьтташ. ХӀунда тоха еза аьлла шена хеттначу хенахь, СибаӀ бохуш оцу керстанахах цхьа чӀогӀа летташ боьха стаг хилла, ас хьан ара иккхина-кх оцу тӀам боьдуш тӀом болуш, соьца миллет корш юха, майралла хьан къовса кераш аьлла. Хьамзатца, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна: «ХӀай Умм Анмари кӀант, хьо ву АллахӀан, цуьнан элчан дуьхьал тӀом бан араваьлла, хьавола», аьлла, Хьамзат цунна тӀеветташ, Вахьшис дийцарх ша ийман диллинчул тӀаьхьа: «فصار كأمس الذاهب», и СибаӀ бохуш волу керист стаг селхана яхана йолу, селхана дахана долу ди санна хилира хьуна баха. Селхана дахана долу ди муха хилла, доцуш ду-кх иза. И Хьамзат цунна тӀеведда тӀекхаьччул тӀаьхьа воцуш вара-кх иза баха, Вахьшис вуьйжира иза. Эццехь аьтто а баьлла ша ластийна, и Хьамзатина дӀатуьйра, цунна цӀонган лахьа гай тӀе а кхетта, букъ юкъа олу, и Хьамза ара а баьлла, Хьамзат эццехь вуьйжира, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна. Хьамзат эццехь вуьйжира, Хьамзат аьлча дуьххьара коьрта чу догӀуш долу сурт ду, майраллин сурт ду-кх. Хьамзат хьалагӀатта гӀуьртира, делахь а гӀатта ца велира иза, эццехь дӀакхелхира-кх гӀазотан эла, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Хьамзатана тӀекхаьчначу хенахь, оцу керстанаха шайн дегнаш чуьра оьгӀазалла, боьхалла гучуйоккхуш, бусалбанийн декъанаш тӀехь цигахь байина болу асхьабаший ДегӀамаш чӀогӀа эрча деана хиллера, дегӀамаш тӀе хӀуманаш хьехаш, цхьацца меженаш хьайогӀуш, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тахана санна шена хала а долуш, тахана санна шега ца лалуш йолчу метте ша цкъа а хӀуьттина ма вацара. Мел дукха халонаш тӀеӀиттелла цунна. Делахь Хьамзат верра уггар чӀогӀа шена хала хилла долуш долу дакъа дара кху дуьненахь, элира пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Пайхамаран дейиша, Хьамзатан йиша Сафия, цунах лаьцна деккъа хутӀба дан деза, оццул чӀогӀа доьналла долуш стаг хилла иза. Хьамзатана тӀеоьцуш, шен ваша дӀакхелхина аьлла тӀеоьцучу хенахь, пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Зубайрага элира, вай ялсаманенца кхаъ баьккхина волу Зубайр, оцу Сафиятан кӀант хилла: «Валийхьа, Зубайр, хьайн нана ма яккхахьа Хьамзатана тӀе. ЧӀогӀа вохийна ву иза, лалург дац цуьнга», аьлча, Сафияца элира: «Шен ваша-м Делан новкъахь кхелхина ма вай, цхьа а шена хало хир йолуш хӀума а дац, тӀеэхийта ша», аьлла, тӀе а яхана, Сафиятан керахь шиъ кӀади дара боху, марчонна хьадеана. ТӀаккха царна тӀехь лар тӀе духарш а ца хилла, тӀам тӀехь этӀина хилла, Хьамзат хилла, цунна юххехь цхьа ансари хилла-кх, цунна а ца хилла-кх тӀаьхьарчу хӀумма а. ТӀаккха шайчунна хьарча а дина, цунна юххе Ӏуьллуш волу накъостина витар, и гӀиллакхаш пайхамаран доьзалшкахь хилла дац, Делера салам-маршалла хуьлда царна. Кхаж тесина, и кхаж тесича, ехох йолу гӀолехь йолу бедар Хьамзатина ца кхочу вукхунна кхаьчна, вукхунна и бедар тӀе а хьарчийна, Хьамзатина хьарчош долу марчонна духар муха хилла, царна тӀехь долу духаршна тӀехула тӀехьарчош хилла иза. Царна докъаламаз а ца дина пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Лийча а ца бина уьш, дан а ма де царна докъаламаз, лийча а ма бе уьш, царна даш дац аьлла, Хьамзатина тӀехьарчош ерг корта тӀера Ӏоволуьйтуш коьрташ дӀа ца хьулош, коьрташ тӀера хьалаволуьйтуш корта дӀа ца хьулош хилла пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Коьрта тӀера охьадоладе, коьрташ тӀе буц йиллина иштта дӀахьулург ду вай аьлла, иштта дӀавоьллина Хьамзат. Цхьана каш чу вуллучу хенахь шиъ вуллуш хилла, хӀунда аьлча дукха болуш байина, кешнаш даха хала хилла. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, царна юххе дӀа а хӀоьттина, элира боху: «أنا شهيد على هؤلاء», къематдийнахь шадерг ду-кх йоккха нахана тешалла. «لفوهم في دمائهم», шайн цӀешца дӀаборхка уьш. «فإنه ليس من جريح يجرح في الله إلا جاء يوم القيامة يدمى». Делан новкъахь цхьанне чов ерг ма яц, къематдийнахь цӀий а эхаш иза вогӀург волуш бен, «لونه لون الدم», оцу цӀийнан бос шен цӀийнан бос хирг бу цунна, «وريحه ريح المسك», амма цунна хьожа мискан хьожа хирг ю, иштта богӀург бу уьш аьлла. ТӀаккха оцу каш чу боркучу хенахь хьалхох, къилбан гергох вуьллуш волу стаг, Къуръан дукхох ховшург виллаш а волуш, иштта чу а виллира цара. Хьамзат эцциг пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дӀа а вуьллира. Иза дӀавиллинчул тӀаьхьа пайхамар цунна тешалла дина-кх, «سيد الشهداء», гӀазотехь беллачеран эла хирг ву иза аьлла. Пайхамар боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Хьамзат, шен деваша, цуьнца хилла болу накъостий уьш дӀакхелхинчул тӀаьхьа, церан синош ялсамане чу баьццара олхазаршийн кийра хьаладахара боху, оцу ялсаман чохь шайна ловш йолчу меттехь дежуш долуш. Къематде тӀедаллалц цхьанне кийрахь ца хилча, Дала ялсаман чу стаг вахийташ вац, къематде тӀедеача а вай дегӀамаш дендина цу кийрахь долуш дахийта долуш ду-кх синош ялсаман чу. ТӀаккха цхьанне кийрахь хила дезун дела, лепа а лепаш, хаза а долуш, баьццара долуш олхазаршийн кийра а деркина, оцу ялсамани чохь шайна ловш меттехь дажа а дежаш, юха Ӏарш кӀелахь хьалатесина чӀогӀа хаза чиркханаш ду боху пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, церан хазалла вай коьрта чу а ца йогӀу. Цига церан олхазарш хьаладахча, АллахӀ Дала цаьрга хаьттира боху, шуна кхин хӀун деза аьлла. Ткъа ша дерриге а долуш болу, цара элира боху Хьамза, Дела реза хуьлда цунна, цуьнца хиллачара а, тхуна кхин хӀун дезарг ду, ша дерриге а долуш ма ду тхан аьлла. Юха а элира боху Дала, шуна хӀун деза аьлла. Цара юха а тхуна хӀун дезарг ду, кхоалгӀа Дала шуна хӀун деза аьлча, цара элира боху, кхин цхьа Ӏуз дуьнен чу бахийтахьа тхо, хьан некъахь дӀакхалха лаьара тхуна, цигахь хуьлуш йолу марзо кхин цхьа Ӏуз ган лаьара тхуна аьлла. Дала аьлла-кх, шен чӀагӀо сецна ю-кх, цкъа дуьнен чуьра араваьлларг, цхьа юкъера яьхна меттигаш йоцург дукхох болу нах а цхьацца меттигаш ю юхавайтина. Дукхох долчу хьолехь дуьнен чуьра араваьлларг кхин кху дуьнен чу юхавайташ вац аьлла. Оцу наха элира боху Хьамза, Дела реза хуьлда цунна, цуьнца хиллачара а, тхоьгара хабар дӀахьакхачорг дара техьа, дуьнен чохь болу тхан вежаршка тхо декъала хилла аьлла, тхан хьал дӀахьадуьйцург дара техьа аьлча, Дала Къуръан чохь аят доссийна-кх: «ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا». Хьуна ма моттийла, пайхамаран деваша Хьамзат а санна берш, уьш белла бу ма моттийла хьуна, уьш дийна бу хьуна, «عند ربهم يرزقون», Далла гергахь шайна луш рицкъ а долуш, ялсамани чохь церан синош дежуш ду хьуна. АллахӀ Дела реза хуьлда Хьамзатана. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цунна чӀогӀа дукха везаш хилла иза, иза дӀакхелхича чӀогӀа новкъа а деана цунна, АллахӀ Дала оцу Хьамзатана делла долу даржа кхана къематдийнахь Делан новкъахь беллачеран эла хилар ду-кх. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла цунна, цо кху динехь мел хьегна долчу къинна а, цо вай пайхамарна хаза мел хетийтарна а. والحمد لله رب العالمين. يا طاهر الدماء، أبشر بيوم عيد الروح في السماء. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. Хьамзат вийна волу Вахьшис дийцар-кх, ша Хьамзат вен ма вийнехь, цӀа тӀом шен бала а бацара, цигахь кхин бусулба стаг вен шен бала а бацара. Хьамзат вер, лай волчуьра ша хьалхавалар а дара шена эшнарг, ша Макка дӀавахара. Цул тӀаьхьа Макка йоккхуш пайхамар чу воьдуш, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Вахьши кхера а велла, ТӀаифе дӀавахана. ТӀаккха юха цигахь тӀемаш деш, деш юха ТӀаифера нах кхин шайн бовла меттиг йоций гӀайча, юха ийман дилла царна дагадеъча, Вахьши ша кху дуьнен тӀе мича эккхар гора те аьлла висина хилла. Цхьаммо аьлла-кх цуьнга, пайхамарна тӀе а гӀой, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шахӀадат дала дехьа, шен мел баккхий мостагӀашна а къинтӀера ваьлла хьуна иза, Дела цхьаъ вина, пайхамар бакъ вина берш Ӏадбитина хьуна цо, хьо а вуьту хьуна аьлла. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Маккахь Ӏаш волуш Вахьши хьан тӀе а веана, шахӀадат далира цо. Пайхамар элира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Вахьши вуй хьо аьлла. Ву элира. Хьамзат вийнарг вуй хьо? Ву. Муха вийра ахь иза аьлча, Вахьшис элира боху, иштта хьуна ма-хаззара дара-кх дерриге а аьлча, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, къинтӀера а ваьлла цунна, Ӏадвитина цунна. Делахь а цо аьлла-кх, Бухари чохь ду-кх иза: «فهل تستطيع أن تغيب وجهك عني؟» Хьан юьхь шех къайлоьккхирий ахь, шена дуьхьал ма хӀоьтталахьара хьо. КъинтӀера ваьллехь, хӀун а хиллехь, делахь даг чуьра дерг дуй, гӀайгӀа, хьо дуьхьал кхетча, и гӀайгӀа керла яла гича, мел новкъарло хилла дуьхьал ма хӀоьтталелахь. Иштта Вахьши цигара ийман диллина дӀа а вахана, пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Мусайлима бохуш, ша пайхамар ву бохуш, кху дуьнен чохь харцо яржош иза ваьлча, Абу Бакро цунна дуьхьал тӀом беш эскарш дахийтича, и оцу Мусайлимаца дукхачу тӀемаш дина цара, оцу цхьана беша бевллачу хенахь Вахьшис Мусайлимат гира шен бӀаьхьа хьа а уьжина лаьтташ, ша Хьамзатина тоьхна болу и цхьамза ша цунна ластийна Мусайлимат, шеца цхьамза кхийтира цунна, цхьаккха асхьабо ластийна тур кхийтира цунна, хьан хетарехь шеца цхьамза хьалхаваккхетта бара-кх цунна боху, эццахь Мусайлимат вийра ша. Вахьшис аьлла-кх: «Везан Дела, хьан пайхамарна уггар дукха везаш хиллачарах волу Хьамзат вийра ша, цунна уггаре а ца везаш хилла волу Мусайлимат вийра ша, ша яр верна дӀогарчунна гечдехьа шена», аьлла Вахьшис. Иштта ийман диллина цо. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла Хьамзатина. АллахӀ Дала Хьамза, пайхамар доьзал, пайхамар асхьабаш, цуьнан дахар довзар, цунна тӀаьхьабазар лойла вайна. Вай ма-аллара, я РабиӀул-Аввал бутт чекхбаллалц хӀора субботехь пхьуьйра ламазна пайхамар дахар дуьйцуш мажлис ю, дӀахьош кхана а хир ю, Дала мукъ лахь. رب العلا.